Parcel Flipkart pen order hedi la mane helmet long. Choklo bo. Chupat. Non ke test dampo, koson ma. Security ba mesen ni non ni, neli chinidetlo, neli rong helmet ave, pini earphone ave mati ni don. Hello family and welcome back to the my YouTube channel and kadokave fans tame, aning anerlo kardom dei ho kadokave fans tame. Non neli last dam bom tangte don marli atum neli parcel Flipkart pen order hedi la mane helmet long. Kalagai gai a bostu pa hedi, laso apot order lasi non nanglelo pu lasi non dam bomlo ya lasi. Nanglanglo dei unboxing hui dan sam paklangpo lasi non kangthum damlo ya dam bomlo. Nanglangdun bom. Guys, non parcel vanji abangke pu pen lo lapen nelitum arong atovar abangke la block hita kedo abang lo, anke lapu abangke pu abangke kaprek arong kedam tovar lo, anke lapu ta lo, lapu abangke nelitum arong kedam tovar lo, non parcel vanji abangke pu pen. To guys, your house, your house. यही नहीं, अभी और सुनिए। House. House mane horse mane house mane, mane lo side hedi. Yo lagi lo side. Thekthedetlo. English thek oi dem mati school da. Pini matric pass ko ko fail binang ma he. Thekthedetlo la. Mo nangtum chok chok nangkhan he horse ma house ma. Lason he mane lo side aphan he lo side aphan he. 20 minutes later. Si hem si unboxing nangpo nang nang. So guys, jo parcel nama non hem nanglelo, non parcel abangke vlog lo. Parcel po nang nang dei. Abang ni kata ang kaya. Yo, la non don marli atum. Anke la non mane fitting thu nangpo. Anke first ta hem chedam bo. Anke la han la thon ko ma de lasi non abangke helmet long kosonsi mane kalugai nangji ma nangpaklang bo de lasi video ba nanglangdun bom jo. Mane di mo pen mai thekthedet ma mane i vang lam do. Di thekthedet. La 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 abangke dak lugai nang. Bare support abangke dak. Labangke dak lugai nang pre. Ko non lapu. Choklo bo. Cepat dulu ya, family. Yo guys, yo tang yang ni. Bukan kau naik ke di gorom apa? Anbar earphone do nang dari security kepami an earphone do nang sekarang ini earphone adalah. Untuk ini sih, order aku. Ada nang try ko deh, mane kosonji ma nangtum nangpaklang po. Guys, non ke test dampo, koson ma. Ni ma hino ma try dampo lasi. Kali oso nang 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 le ha. Tum jongsi lapuson klemji pu tangte don marli atum helmet abang aphrangsi mesen helmet ason do nangpo mane adi. Nangpu pen chimelai vet mane fix vet mane kupchok pen da mane pu klemkle pin nangpo, non ke neke helmet the munak ma iphu abang le bihoi ma adi. Pu aber chisung hoi tilo siksak chetlo lasi. Nangtum jongsi klemji pu tang helmet abang pak kapik nangpo lasi, non abangke neke test jongsi abang lo lasi. To a video abang nang lo test non nang. Lapen la security parmak lakle ma me ma hino ma lasi. Kadokave ason me nangpaklangpo lapen nelong earphone ave, neke earphone do nang lasi. To a video le klembom lonang lasi nang bom dei. nang la aber nangpo thipthip lo don marli atum mane sisa tinggal lo. Mane di, helmet abang ke mane thik kani non abang ke yun helmet abang ke thipik an ma tho ba. Bonai no pik an ma sitame nangtum aphan paklang han si bor-i ba mane ke test pe ya di me ma hin ma pu me ke mesen ati manang ma. Long pen, mane chokchedet lo don marli atum. Oh, finally guys, nangle chilon nang ke, ne di. Helmet ajoine abang bonai si. To guys, non abang ke ketest tam nangle-etlo jo. Ketest tam mane di mane di chokchedetlo mane alam abang ke di helmet abang thim munak lo nephu abang, mane bi munak lo a size milai ledetlo amat hedi. Pu, lapu chikupo mati di amat pu aber nang simchok titilo amat hedi tovar abang chicharge det tilo lasi helmet abang ke. Akaprek chinam tha nangkok pu helmet abang ke. Helmet jongsi chivetlo thikvetlo puson hedi. Aram se po don marli atum nanglitum sitame klemji pute klem neli Flipkart pensi order lasi nanglitum sitame, mobile pen moto vlogging bonai tung pulote nanglitum tame order lo lapen, setup kori nangji fit ka fitting nangji koson mane sitame nangpaklang mane hedi sowai kroi ma hedi. Pu, mobile jongsi logailo, mobile logai pen mane pu running lo pulo tangte tharun voi mati di ambare support. Lapu chikuvet pen pu aber sunchok po mane hedi tovar abang nangbin thip moto vlogging bonai nelo lasi mo helmet chenam thu ansi moto vlogging abang bonai thupo lasi kadokave sitame bangso video jongsi langmesen lo tangte kadokave tame like share tha lapen channel along kevang cheng lang tangte subscribe don marli atum.